Herkese merhabalar, ben Hakan Ünsal. Samsung Galaxy Watch 4 Spor ve klasik modellerinin inceleme videosundan önce merak ettiklerinizi Instagram ve YouTube üzerinden sizlere sormuştum. Yeni işletim sistemi Google Wear OS fark yarattı mı? Eski Galaxy Watch 4 serisi Wear OS güncellemesini alır mı? Google haritalar veya Google asistanı kullanabiliyor muyuz? iPhone ile uyumlu mu? Pili ne kadar dayanıyor? Tansiyon, EKG ölçümü yapabiliyor mu? Veya hepsinden de önemlisi satın almaya değer mi? Merak ettiğiniz tüm soruların cevapları ve daha fazlası bu bölümde. Bu arada kanalda şu ana kadar birçok Huawei, Xiaomi, Samsung ve Apple marka akıllı saat veya bilekliği hem inceledim hem de uygulama ve kullanım ipuçlarını paylaştım. Merak edenler için linkleri şuralara ve şuralara ekledim. Bu haftaki Samsung Watch 4 serisinin incelemesinden sonra ise her zaman olduğu gibi Huawei, Samsung ve Apple Watch akıllı saatlerin kendi aralarında karşılaştırmalarını da yapacağım. Açılışı her zaman olduğu gibi kutu içeriği, tasarım ve malzeme özellikleriyle yapalım. İçerisinden alüminyum gövdesi ve Gorilla Glass DX ön camı ile Galaxy Watch 4 çıkıyor. Galaxy Watch 4 klasik versiyonda ise paslanmaz çelik gövde yanında metal çerçeveli bazel kullanılmış. Hem klasik hem de spor modeller için tercihinize göre silikon veya deri kayış arasından seçim yapabiliyorsunuz. Ama isterseniz pazardaki diğer 20 mm'lik seçenekleri de kullanabilirsiniz. Son olarak USB tip A girişe sahip şarj beşiği ve kullanım kılavuzları çıkıyor. Akıllı saatin ön ve arka yüzeyleri parlak, kenarları ise mat malzemeden üretilmiş. Tasarımda eleştirebileceğim tek detay 20 mm'lik kayış genişliğinin ana gövdeye göre bence biraz küçük kalması. Burada Huawei Watch 3 serisindeki gibi 22 mm'lik kayışlar kullanılsaydı daha iyi olurdu. Şimdi de saatin donanım özelliklerine bakalım. Akıllı saatin içerisinde sağlık takibini gerçekleştiren optik kalp hızı, elektriksel kalp ve biyoaktif olmak üzere 3 farklı sensör bulunuyor. Bunların haricinde hareket, gyro, barometre gibi sensörlere de sahip. Spor modelinde 40 ve 44 mm'lik, klasik modelde ise 42 ve 46 mm'lik seçenekler bulunuyor. Ancak her ikisinin de ekran boyutları küçük modellerde 1.2 inç, büyük modellerde ise 1.4 inç olmak üzere birebir aynı. Klasik modelin daha büyük olması fiziksel metal çerçeveli bezelden kaynaklanıyor. Exynos V920 işlemcisi ile geçen seneki modele göre daha da hızlandığını kesinlikle söyleyebilirim. 1.5 GB'lık RAM ve 16 GB'lık depolama alanı bulunuyor. İşletim sistemi ve uygulamalardan sonra ise bize yaklaşık olarak 6-8 GB'lık alan kalıyor. Galaxy Watch 4 serisinin IP68 sertifikası ile 1.5 metre derinlikte 30 dakika boyunca dayandığı belirtilmiş. Ancak sizlere tavsiyem akıllı saatlerinizi mümkün olduğunca havuzda dalmadan yüzecekseniz kullanın. Denizi zaten tuzlu su daha fazla zarar verdiğinden hiç önermiyorum bile. Çünkü saatinizin garantisi bu gibi durumları kapsamadığından kullanılmaz hale gelebilir. Wi-Fi, Bluetooth, NFC ve GPS gibi tüm bağlantı seçeneklerine sahip olan modelde yurt dışında ayrıca eSIM desteği sunan modeli de bulunuyor. Ülkemizde tek SIM kartının aynı anda iki farklı IMEI'ye yani cihaza tırmanması yasak olduğundan biz bu özelliği maalesef kullanamıyoruz. Üzerinde yer alan mikrofon ve hoparlör sayesinde telefon görüşmeleri yapılabiliyor. Ses kalitesi ise her iki taraf için de sanki cep telefonundan konuşuyormuş gibi oldukça net ve başarılı. Batarya olarak spor ve klasik seride fark etmeksizin küçük modellerde 247 mAh, büyük modellerde ise 361 mAh kullanılmış. Batarya ömrü ise tamamen sizin kullanımınıza bağlı. Eğer benim yaptığım gibi tüm özelliklerini açarsanız bu durumda bir tam gün ancak dayanıyor. Yani saati her akşam şarj etmek zorunda kaldım. Ancak bazı sağlık takiplerini özellikle geceleri kısıtlar, kullanmadığınızda GPS, NFC veya Wi-Fi gibi bağlantıları da kapatırsanız 1,5-2 güne çıkabilir. Dolayısıyla pil konusunda diğer harici uygulama desteği de bulunan tüm akıllı saat marka ve modellerinde olduğu gibi maalesef sınıfta kalıyor. Donanım özelliklerine yapacağım tek olumsuz eleştiri az önce bahsettiğim gibi pil süresi için olur. Kurulum tarafında bu sene yeni Wear OS işletim sistemi ile beraber bir sürprizle karşılaşıyoruz. Çünkü Samsung Watch 4 serisi akıllı saatler
artık iPhone'larda kullanılamıyor. iPhone'lardaki Galaxy Watch uygulamasını açtığımızda uyumlu cihazlar listesinde Watch 4 modeli de görünüyor. Ancak bir türlü bağlanamadığı gibi bize çözüm için öneriler de sunuyor. Bu aşamada keşke en başında bu saat iPhone'larla uyumlu değil uyarısını verseydi, ben de boşu boşuna bu kadar uzun süreler uğraşmak zorunda kalmazdım. Samsung telefonlarda kurulumun tamamlanması 3 dakika kadar sürüyor. Eğer eski bir Watch 3 saatiniz varsa işletim sistemleri farklı olduğundan buradaki yedeklerinize ulaşamıyorsunuz. Dolayısıyla sıfırdan kurulum yapmanız gerekiyor. Akıllı saat bu arada Samsung haricindeki diğer Android telefonlarla da uyumlu. Ama kurulum için Samsung Wearable, sağlık takibi içinse Samsung Health uygulamalarını ek olarak yüklemeniz gerekiyor. Galaxy Watch 4 serisinin kullanımı ile devam edersek, akıllı saatin işletim sistemi VROS olarak değişmesine karşın arayüzde One UI Watch 3.0 sürümü kullanıldığından her şey oldukça tanıdık. Ekranı aşağı kaydırdığımızda eskiden olduğu gibi tamamen özelleştirilebilen ve sık kullanılan ayarların bulunduğu hızlı panele erişiyoruz. Ekranı sağa sürüklediğimizde bildirimlere, sola sürüklediğimizde ise widgetlara yani kartlara erişebiliyoruz. Yukarı doğru kaydırdığımızda ise uygulamalar sayfasına ulaşıyoruz. Sürekli açık ekran özelliği de bulunan seride ayrıca ekrana dokunarak uyandırma seçeneği de mevcut. Akıllı telefondaki Galaxy Wearable uygulamasına girerek de saat şekillerini belirleyip özelleştirebilir, uygulamaların sırasını değiştirebilir, kartları yani widgetları ekleyip çıkarabilir veya hızlı paneli isteğinize göre düzenleyebilirsiniz. Saat ayarlarından tahmin edebileceğiniz gibi bildirim, ses, ekran, pil, erişebilirlik veya yazılım güncellemesi gibi tüm ayarları kişiselleştirebiliyorsunuz. Mağaza sekmesine bastığınızda ise bu sefer Galaxy Store yerine direkt Google'ın marketine yani Play Store'a erişebilirsiniz. Bu arada Galaxy Wearable üzerinden herhangi bir sağlık ayarına ulaşamıyorsunuz. Bunun için ayrı bir uygulama olan Samsung Health'ı kullanıyoruz. Özellikle gece uyurken horlamanızı da kaydetmek isterseniz bu işlemi sadece telefon üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. 5. sırada beni de en çok heyecanlandıran yeni VROS işletim sisteminin bizlere neler sunduklarına bakalım. Uygulama desteğiyle başlarsak, VROS işletim sistemi Tizen'e göre hem daha fazla seçenek barındırıyor hem de sunduğu seçenekler kesinlikle daha işlevsel. Tizen işletim sisteminde en basitinden kaliteli bir navigasyon uygulaması bile bulamamıştım. Bir kere artık telefondaki Google haritalar ile Galaxy Watch'lardaki sürümü eş zamanlı olarak çalışarak rota bilgisini de gösterebiliyor. Shazam, Spotify veya YouTube Müzik gibi müzik uygulamaları yükleyebiliyor veya egzersiz tarafında Strava, Seven, Fitness Pal gibi seçenekleri değerlendirebiliyorsunuz. Ancak maalesef çeviri, YouTube, Google Asistan veya hesap makinesi gibi önemli seçeneklere henüz sahip değiliz. İnternette yaptığım araştırmada Google Asistan'ın beta sürümde test edilmeye başlandığını öğrendim. Demek ki yakın zamanda Bixby'den kurtulup Google'ın Türkçeyi de destekleyen asistanını kullanmaya başlayabileceğiz. Saate uygulama yüklemek içinse iki farklı yöntemimiz bulunuyor. Biri direkt saat içerisinde yüklü gelen Play Store'dan, diğeri ise daha pratik ve hızlı bir yöntem olarak telefondaki Play Store'u kullanmak. İncelediğiniz uygulamanın akıllı saat desteği varsa bunu yükle sekmesine basarak çıkan telefonun ve akıllı saatin model bilgilerinden anlıyoruz. Yükleme işlemini tamamlamak içinse her iki kutuyu da işaretleyip ilerleyebilirsiniz. Bu arada Galaxy Watch 4'e yükleyebileceğiniz uygulama, oyun ve saat kadranları ile ilgili denemelere başladım. Yani yakın zamanda akıllı saatte kullanabileceğiniz en iyi alternatiflere özel bir bölümde gelecek. Saat kadranı seçenekleri evet geçen seneki modellerde de oldukça fazlaydı. Ama bu sene VROS işletim sistemi ile beraber bence tasarım olarak daha cazip ve şık seçenekler eklenmiş. Her biri kendi içerisinde yazı tipi, renk, arka plan, akrep yelkovan tasarımı, karmaşıklık olarak adlandırılan göstergeleri ile tamamen kişiselleştirilebiliyor. Bu emojiyi kanalı takip edenler Galaxy telefonlara ait ipuçlarını paylaştığım bölümden de hatırlayacaklardır. Kendi emojinizi yaratıp saat kadranı olarak da kullanabiliyorsunuz. Gelen mesajları hem ses hem de titreşim olarak uyarıyor ve içeriğindeki Türkçe karakterleri, emojileri hatta fotoğrafları bile sorunsuz bir şekilde gösterebiliyor. Mesajları ise hazır yanıtlar, klavye, parmakla çizme veya emojiler ile cevaplanabiliyor. Google Asistan bu aşamada henüz kullanılamadığı için Türkçe konuşarak yanıtlama özelliği maalesef bulunmuyor. Elimizde hala sadece Türkçe dil desteği olmayan
Bixby bulunuyor. Akıllı saatinize yükleyebileceğiniz Spotify veya YouTube müzik gibi uygulamalardan şarkılar indirip Bluetooth kulaklık veya hoparlör üzerinden dinleyebiliyorsunuz. Ancak yaptığım denemelerde saatin hoparlör üzerinden ses alamadım. Her seferinde Bluetooth menüsüne aktararak etraftaki uygun cihazları taramaya başladı. Galaxy Watch 4'ün sağlık takibinde de oldukça geliştiğini söyleyebilirim. Eş zamanlı EKG ve tansiyon ölçümü yanında kan basıncını da ölçebiliyoruz. Ancak henüz ülkemizde Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmadığı için maalesef kullanılamıyor. Kalp atış hızı ve ritminin kontrol edilmesinin yanında günlük stres seviyesini de tam zamanlı olarak takip edebiliyor. 15 saniyede bioimpedans analizi yani vücut, yağ ve kas oranının tespitini de yapabiliyor. Üstelik Samsung bu ölçümlerin doğruluğu konusunda da oldukça iddialı. Yerleşik uyku takibi uygulaması ile hem uyku safhalarının hem kandaki oksijen seviyelerinin hem de horlama alışkanlığının takibini ve ölçümlerini tam zamanlı olarak yapabiliyor. Her akıllı saat incelemesinde belirttiğim gibi sağlık takibinden elde edilen verilerin sadece bireysel kullanımlarda kullanılabileceğini, rahatsızlıkların takibinde veya tedavide kullanılamayacağını lütfen unutmayın. Egzersiz çeşitlerine baktığımızda zaten belki de hiçbir zaman kullanmayacağımız onlarca alternatife zaten sahip. Seçenekler geçen seneki modelden farklı olarak dikey yerine yatay sıralanmış. Hoşuma giden bir başka yenilik ise antrenman sırasında ekranda görünecek değerlere kendimiz karar verebiliyoruz. Otomatik antrenman algılama özelliği ise hem antrenman öncesi uyarı şeklinde hem de antrenman sırasında mola veriyorsanız otomatik duraklatıldı bildirimi ile bize bildiriliyor. Bahsettiğim tüm özelliklerin haricinde akıllı saatinizin içerisinden telefondaki kamerayı uzaktan kontrol etme, pusula veya sesli not gibi işlevsel uygulamalarda yüklü olarak geliyor. Son olarak Galaxy Watch 4 serisi almaya değer mi sorusunu cevaplayacak olursam, öncelikle hem işlemcisi güçlendi, hem hafızası arttırıldı, hem de Viros işletim sistemine geçerek daha fazla uygulamayı destekler hale geldi. Ancak her ne kadar teaserine göre daha fazla uygulamayı desteklese de bence hala yeterli değil. Google Asistan'ın şimdilik kullanılamıyor oluşu en büyük hayal kırıklıklarımdan biri oldu. Pil konusunda da 1-1,5 günlük süre bence yeterli değil, çünkü saati her akşam şarj etmemiz gerektiği anlamına geliyor. Fiyatını diğer markalara göre değerlendirirsek uygun olduğunu söyleyebilirim. iPhone sahibi olanlar için artık bir alternatif değil, Samsung haricindeki telefonlarda test etmediğim için de nasıl bir deneyim sunduğunu maalesef bilmiyorum. Eğer aranızda Samsung harici telefon yanında Galaxy Watch kullananlar varsa görüşlerini bizimle yorumlardan paylaşabilirse çok sevinirim. Sonuç olarak eğer Samsung Galaxy Watch 3 akıllı saatiniz varsa bence değiştirmeye değmez, ama 2 sene önceki modellerden birini kullanıyorsanız bölümde bahsettiğim özelliklere göre Watch 4 serisine geçmeyi düşünebilirsiniz. Eğer ilk defa Galaxy Watch almayı düşünüyorsanız da bence kesinlikle Watch 4 serisini tercih etmelisiniz. Çünkü Samsung önceki modellere Wear OS güncellemesinin gelmeyeceğini açıkladı. Ancak eski modellere tabii ki destek gelmeye devam edecek, ama güncellemeler tamamen Tizen işletim sistemine yönelik olacak. Evet, umarım vermiş olduğum bilgiler satın almayı düşünenler için faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz farklı konular varsa da yorumlardan bana her zaman ulaşabilirsiniz. Haftaya Huawei Watch 3 ile Galaxy Watch 4 karşılaştırmasında veya kanalımda önceden yayınladığım diğer içeriklerimde tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. 16 GB'lık depo 16 GB'lık depolama veya YouTube müzik gibi veya tedavide kullanılabilir.